Main golek berdua. Mau main kerok-kerokan nyari. Keroyokan. Oh, keroyokan udah ganti. Udah ganti dari tadi. Ganti. Bang, berarti saya. Gimana tadi tuh? Bang, bang, katanya. Kayak Wiro Sableng. Saya bilangin nih Bang, Abang Rizky. Gua bilangin, ini hari juragan rambutnya gua potong. Orang empat. Bang, dikit. Ya elah. Pantat tuh kegedean. Suara. Yang ngerti kita, Bang. Apa sih, Bang? Ini kami mati nih. Eh, iya. Udah, yuk. Pantat tuh. Pesan terakhir buat lo. Semur jengkol biar gue. Besar, besar. Ayo, mau balik ora? Silakan nih. Silakan. Iya, masuk, masuk, masuk. Masuk, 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 masuk. Kan gua bilang lagi aku mesti Ya, masuk. ya. Eh, maling ayam. Masuk. Ini orang begini latihan. Gua harus dibayar, Bang. Abang Bim ada bang. Apa ini saya? Dulu ini pinggang gue ini, Bay. Pinggang gue kaki ini kaki. Kaki orang sama. Ini tangan. Apa? Bagaimana bang? Aduh bang, pertimbangan tetangga tiga, kampung bapak kan ke situnya. Juragan saya senang, juragan saya bahagia. Kalau yang belum rezeki ya jadi calon mantunya. Juragan saya cuma bisa bilang bang, alan salah nomor apa berita rombongan. Tangan, Bang.